Сырдык уоттаах, ытарсан уохтаах санаам диэн туолан Ырыам, эн дуорай, дуорай Хара тыа суора, көтүмэ куота, тоһуйар туора, киэҥ унаар дуолга, эн дойдум уола, тойугун туойа, дьолунан туола, турунна суолга. Халыҥ сис уҥуор, үүтэммэр туоруом, кутаа уот оттуом. Алаадьы ууром ханнатта буоллар Түүҥҥү томтор көтөрө. Аха. Дэ. Тааттабыт. Баайаҕа. Э, бааллары булар. Бардылар да уже. Чурапчылар да. Бааллар үө. Ата бар бар поезда бие. Манна манна уолтарбыт сыталлар. Орох бөрөлө. Дьэ. Дьэ, золотко. Александр. О, здравствуйте, люди добрые. Здравствуйте, здравствуйте. Чувствуете? Кирилл. Здравствуйте. Гавриил. Здорово. Здорово. Дьэ, дьэ бу маннык курдук олороллор эбит олохтор. Үчүгэй байдык. Аһыы олороллор эбит. Бүгүннэ, Нина садя. Шучу. Знаешь, биһи таксинан кэлбитэ. Манна. Үчүгэй байдык хытар өкү бата. Де? Хасыҥҥы настрой хайдаҕый? Манна Хаска Чордун икки үүрэр, Михаил Чордун икки, так, Гавриил Сүбэбиир, Чордун икки, Уонна Андрей. Андрей, завтра на 42 бегаешь? Я, удачи. Да, это у тебя GoPro. Я специально купил большие рукавицы, чтобы Ага. они не замерзали. То есть у меня будет перчатки будут, GoPro и большая рукавица. А это в кармане будет. Хочется одна, достаю, меняю. А, Рукавицы дырку сделал. Нет, рукавицу снимаю, снимаю рукавицу, но Девушки, тут, он тут, на тут перчатка, все равно. Поснимал, поснимал, выключил, Понятно. рукавицу ставил. И основная А там основная большая. камера у меня моя боевая камера. Андрей фильм снимает. Он вообще профессиональный. Это Она у нее с пушкой, тут М. быстрая. Самая быстрая камера для включения. Вот она сейчас выключена. Мгм. Так вот сделал. Все, она включена. Можно. Вообще Ну, нажал, Андрей. запись пошла. А, У вас вещь. Быстрее я, Мороза я не боится, знаю да? камеру. Да. Мороза боится. У меня для нее есть чехол. А, шуба. Все предусмотрено. Все, спасибо. Просто яркая им была. Пересад. Вот. На всякий случай, 37 километр диге куркун бере. Bir куркун уга хэ. Тейпі қайыңны? Ребят, Сенікі саран ja. сигарам көрө. Сигарам көрө элек тахаан да. Аты ким онны күрөдө Алексей? Еще, еще. Онны Онны күрөдө. Кадыр Сүрбэн биир километр хас Манан тоҥмот түссе, манан тоҥон сөп. Хас гель яны? Нахами активный топ. Это команда. Республика. Не? Аны тыас таһара. Спасибо. Усусанны. Усусанны. Эбээтин аатынан өһүөтүй Усусанна диэн. Ата Сусанна бәлик ми ата? Мамата. Мамата даатын билбэппин. Мамалаах паапата атаак ити хайа Сусанна кыыһа. Сумка е? Сумка. Стартовый пакет буолар. Да, да. Тюбиктэргит. Стартовый пакет. Э, бу тухтарынан атын дьүүнэхтэ буолалы да? Э, да. Футболка, манишка, два тюбика. Оны туол. Участник был. Сумка. Эйге топтоп парень. Участник деннер бу. Футболка бар. Онда бу бар. Онда гель бар да. Я буду. И что? Сейчас у нас задание с федерального канала. Сейчас мы идем на трассу, и наши операторы должны, вот смотрите, у кого айфоны, снимаем вот в таком горизонтальном положении. А, особенно там Трасса перебекләнде, я? Оказывается, снег вот так. А, де? Раньше травица жгла, сейчас Ага, Село Аймакон калють. Поняли, да? Обратно разбирательница. Сюда не заходим, прямо по дороге бежим обратно. Как в автобусе не будем останавливаться. В развороте не будем останавливаться. Где разворот будет автобуса? Таежные дебри. Бу полюс холода Аймакан. Угощаю! Кто будет? Энергетик. Тонизирующий напиток. Всем привет с полюса холода. Привет, с Аймакона. Короче, завтра старт отсюда. Где манна 42 сперва будут бегать, а потом по дороге 5, 10 и 21. Да. Вот сюда не заходим и сразу вот туда идем. Когда? А, да, да. А, вот, да. Молодец. Күн сырдык уақта, ытатсам уақтақ санам ден туалан. Ырым, ән дуарай, дуарай. Қара тыа суара, көтүмө куата, тоуяр туара, кең унар туалга, эн тойтун уала, тойугун туайы, жолунан туала, уҥуор үүтэммэр туоруом кутаа уот оттуом алаадьы ууруом.